Юпа уйӑхӗн 12-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей халӑх артисчӗпе Филипп Киркоровпа тӗл пулчӗ. Сумлӑ хӑна Чӑваш Ене «Другой» ятлӑ шоу программипе килсе ҫитнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ паллӑ юрӑҫа чӑваш ҫӗрӗ ҫинче хапӑл пулнине пӗлтерчӗ. Филипп Киркоровӑн ятарлӑ концерчӗ шӑпах ял хуҫалӑхӗнче тата тирпейлекен промышленноҫра ӗҫлекенсен кунӗпе пӗр килнӗ. Эсир пирӗн региона килсе ҫитни агропромышленность комплексӗнче тӑрӑшакансемшӗн чӑнласах та пысӑк парне пулчӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Михаил Игнатьев республикӑра юпа уйӑхӗн 9-11-мӗшӗсенче Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ пӗтӗм тӗнчери форум иртни пирки каласа кӑтартрӗ. Паллӑ пулӑма Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин хутшӑннине те асӑнчӗ. Филипп Киркоров хӑйӗн енчен Чӑваш Енре пурӑнакансем валли пысӑк та кӑмӑла каякан концерт йӗркелесси пирки пӗр иккӗленмесӗрех каларӗ. Ӗнер республикӑри халӑх пултарулӑхӗн тата культурин центрӗнче Филипп Киркоровӑн концерчӗ чаплӑ лару-тӑрура иртрӗ. Куракансем те ӑна пысӑк хак пачӗҫ.